demee ba am ko bul fàtte fa nga cosaanoo àddina ak li ci biiram boo demee ba am ko bul fàtte fa nga cosaanoo àddina ak li ci biiram boo demee ba am ko bul fàtte fa nga cosaanoo àddina ak li ci biiram boo demee ba am ko bul fàtte fa nga cosaanoo. Chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Les sons et les parfums tournent dans l'air du soir. Ashhadu anna la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Le droit chemin. Mais comme le dit, le loup ne quitte pas la meute si facilement. Dès qu'il tournait le dos, moi j'allais vivre dans le gang. Les salles de jeu, les foot, les paris. Moi j'étais le roi du terrain, je me battais avec le cœur, risque tout. Je me foutais de l'heure, je me foutais de Dieu. Je me foutais de la loi, je me foutais du malheur. Je fuyais les versets comme je fuyais les leçons. La rue était mon seul et unique compagnon. Mais la rue, moi je l'aime. La rue, moi je l'aime. Parce que je suis en face en fait de la réalité et de la vérité. Ce que la personne ne dit pas, je lis au-delà des mots. Et par ces différents styles, Jacob, on sent, dès que tu as parlé de rue, j'ai su automatiquement que c'est un vécu. Parce qu'à chaque fois que la personne parle, elle se révèle. Donc à travers tes mots, j'avais déjà compris. Et cette chose que j'ai déjà compris en toi, en voyant cette confirmation, te voir l'illustrer, démontrer ça, ça m'a fait voyager forcément parce que ça m'a reconnecté à une réalité, à une expérience que j'ai moi-même vécue. Qui aurait dit aujourd'hui que Diomaye serait à la tête de ce pays? Rien n'est impossible. Il faut juste y croire et oser. Merci pour cette journée.